Ya na lu na shiga ni gaw, Maga Yang hpyen yen dabang makau hpalap mare na wan hpyen hkrum ai mung masha dum nta masum, ya aten lusha hte kaga karum ning tum ra kadawn nga ai lam buga masha ni shana wa ai. Laiza Malum Pati Komiti kaw na woi awn let shawng nnan lang na Family Motor Daru Hpaw Hpawng hpe November praw 7 ya jahpawt galaw ai lam nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Maga Yang hpyen yen dabang makau hpalap mare na wan hpyen hkrum ai mung masha dum nta masum, ya aten lusha hte kaga karum ning tum ra kadawn nga ai lam buga masha ni shana wa ai. Wan hpyen hkrum ai htinggaw masum hpe ya aten masha n nga sai dum nta ni hkan shara jaw da nna, malu masha gaw makau grup yin ni, Maga Yang hpyen yen lakawn lanawn ni kawn dang ding dang dep ai made, madi shadaw ai lam nga ai rai tim, karum ning tum wuhpung wuhpawng ni, wa du karum jaw ai lam gaw garai n nga shi ai lam mare masha langai tsun ai. Ndai dum nta hpe gaw, ndai nta man ai shara hkan naw htawt sit tawn da di ai lam nga ai langai, dum nta de seng ai lai i shara, shara gaw nta man ai manang ni n rawng ai nta kaw sit nawt tawn da ai lam langai, dai langai rai sai. Lahkawng hku na gaw, ndai ya, anhte ndai grup ga hkan na ni malu masha de bu hpun palawng ni gaw dang di dang dep dang hkap ai daram gaw anhte karum kahtau ai lam nga. Yang wora, ya shanhte na malu masha htuk, lu htuk sha gaw, Maga Yang hpyen yen IBD dabang kaw na htuk sha ai rai majaw, dai Maga Yang kaw na hpyen yen lanawn lakawn ni hku nna mung, malu masha hte bu hpun palawng kaji kajaw nba ni, karum madi shadaw re lam shang nga ai hku rai nga ya, kaga gang anhte madi shadaw ai karum tum hpung hpang ya ni gaw hkrai hpang hkrai n du ga rai nga. Wan hkru hkrum mat ai dum nta ni gaw November 6 ya jahpawt hkying 4 manit 10 aten, dum nta ntsa htap kaw wan wut da ai kawn, hkru hpang wa nna, masha nga ai htingbu nta lahkawng, masha n nga ai, rung rai sha bang da ai dum nta langai hkru lawm mat ai re. Hpalap mare hta htinggaw 32 shanu nga ai hte, Maga Yang hpyen yen dabang ntsa kaw nga ai mare kahtawng rai nna, du hkra ladaw katsi ai hte hkawm sa hkrun lam yak hkak ai shara re hpe chye lu ai. Laiza Malum Pati Komiti kaw nna woi awn let shawng nnan lang na Family Motor Daru Hpaw Hpawng hpe November praw 7 ya jahpawt galaw ai lam nga ai. Family Motor Daru hpe Laiza Malum Lawk 5 Manaw Wang makau kaw hpaw da ai rai nna, motor manu hpe Laiza kaw nna Mai Jayang du hkra, gas mun 6 la ai lam chye lu ai. Gumhpraw manu hte gun rai manu rawt tsaw ai hta hkan nna, motor shabrai hpe shayawm la ai lam ni mung nga ai re hte, Family Motor Daru hta motor yawng 34, motor sara yawng 34 hte htaw wa htaw sa lam hpe November shata praw 10 ya shani kaw nna galaw hpang sa wa na re hpe chye lu ai. Ya na zawn motor daru hpe hpaw ai lam gaw Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya woi awn ai kata Laiza Malum hta pru shang lam galaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hte kaga ginra de pru shang lam galaw ai Wunpawng myu sha ni yawng asak shinglum lam lu ai hte, myit sim myit sa hkawm sa lu na matu yaw shada let hpaw hpang wa ai re lam, motor daru hte htaw wa htaw sa yu ren kawn hkang komiti ningtau ningbaw, Salang Kaba Nhkum Lum Tu tsun ai. Motor daru hpaw ai a yaw shada lam gaw, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a woi awn ai kata, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a ginjaw jung ai Laiza Malum kaw na, ndai de pru shang nga ai mungchying mungshawa ni, magam bungli hta ra hta hkan nna hkawm sa hkawm wa nga ai ndai shara, ndai anhte Laiza Malum, Wang ginra hta n-ga na i, anhte ndai ginra de sa du nna, kaga ginra de hkawm wa hkawm sa ni yawng, bu gawm ai mungchying mungshawa yawng hpe, shanhte ndai myit sim myit sa, myit ngwi myit pyaw hte hkawm wa hkawm sa hta yak hkak dut dan ai lam n nga, motor hpe hkrawn hkra rai na i, tinang hkawm sa shara de hkrawn hkra rai na, hkawm sa hkawm wa galaw lu na matu, mungshawa ni dai zawn rai na, galaw sa wa lu na matu, anhte yaw shada ai madung rai ga ai. Dai zawn galaw ai hta e, mungshawa ni a asak shimlum lam, arung arai shimlum lam hpe mung, galaw ya lu na matu i, atsawm agawm shanhte a myit sim myit sa lam hpe lu la jaw lu hkra, ndai atin kaw na, motor yin, motor hpung hpaw ai i, lit la nga ndai hpung lahkawng hku na atsawm agawm galaw ya lu na matu mung yaw shada let, anhte Malum Pati Komiti kaw na ning re yaw shada ai lam kaga hku na galaw wa ai lam re. Family Motor Daru hpaw kyu hpyi hpawng hta Malum kata na saw shaga da ai hpung woi sara ni, Malum Pati Komiti salang ni, magam dap hpawan ni, lawk komiti ni, Family Motor Komiti salang ni shang lawm ai hte kyu hpyi hpawng hpe angwi apyaw galaw la lu sai lam, shi sawk Labya Ami tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Hpakan ginra kata dum nta ni hta gumhpraw hpyi nna, Mytel Wi-Fi hkan shakap ai lam hpe galaw nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen dap ni kawn, Myen mung asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai hpang kaw nna, Hpakan ginra ting kaw hpung internet line hpe dawm kau ya ai gaw ya aten du hkra, bai jaw ya ai lam n nga ai re. Ya na zawn, Myen hpyen gumshem dap galaw shapraw ai Mytel Wi-Fi hpe hkan shakap ya ai lam gaw, tinggyeng gumhpraw tam ai lam nan re nga nna Hpakan ginra masha ni tsun ai. Ya shakap ya nga ai Mytel Wi-Fi hte gaw, hpung manga kaw sha internet line mai lang ai rai nna, shata shagu internet manu Myen gumhpraw kyet, 12,800 jaw ra ai lam chye lu ai. Ya ten Hpakan ginra ni hta Wi-Fi hte internet line bai mai lang nga sai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni jum tek ai Wi-Fi kat re majaw, hpyen wa a sut kaga lam hpe n kam madi shadaw ya ai sha n-ga, shim lam mung n nga ai nga nna, Mytel Wi-Fi kat ni hpe law malawng gaw n mari lang ya ai re lam, ginra masha langai tsun ai. Hpakan ginra gaw internet line yawng hpe lai wa sai 2021 ning, August shata 20 ya shani kaw nna dawm kau ya ai re. Ya aten Myen hpyen gumshem dap ni jum tek ai Mytel Wi-Fi internet line ni hpe hpaw ya sai rai tim, laga Myen hpyen gumshem dap ni hte n seng ai hpung company ni gaw internet line jaw na ahkang n lu ai re hpe, shi sawk Amun tang madun da ai.